صلاة الله ما لاحت كواكب على مدخله راكبا نجاني. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. وعلى ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا إلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. Sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita cintai para habaib, para dzuriyah Nabi, para syarifah. Kemudian kita hormati, kita muliakan para alim ulama, guru agama, tokoh agama, membantu dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita doakan mudah-mudahan para habaib, para dzuriyah Nabi, para alim ulama, guru agama, mudah-mudahan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala keberkahan umur, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberkahi dalam kehidupan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, pada jamaah sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang saleh dan salehah. Mudah-mudahan kita semua, umur kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, zahir dan batin. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita semua berada di bulan Sya'ban. Sudah memasuki bulan Sya'ban, bulannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan selama di bulan Sya'ban ini kita lebih meningkatkan, lebih memperbanyak untuk memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bersalawat kepada beliau, memuji kepada beliau. Mudah-mudahan dengan berkah kita banyak bersalawat kepada Nabi, bersalawat kepada Rasulullah, mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita, Allah ampuni kesalahan-kesalahan kita, dan Allah angkat segala yang tidak mengenakkan dalam kehidupan kita. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga, sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Menyambung pembacaan kitab kita, yaitu Mabadi Ilmu Tasawuf, yaitu bahagian tentang maksiat batin, maksiat dosa yang ada di dalam batin atau yang ada di dalam hati-hati kita. Ini adalah dosa. Yang ketujuh yaitu maksiat batin, yaitu hubbud dunia. Ini juga sifat kerusakan batin manusia. Nah, jadi hubbud dunia ini secara makna itu ialah terlalu terlewat batas, terlalu berlebihan mencintai akan dunia, yang sampai melalaikan, melupakan kepada orang yang mencipta atau menjadikan dunia, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini adalah sifat nang kada baik, yang kada bagus di dalam hati kita. Karena keterlaluan mencintai dunia sehingga melupakan akan akhirat. Tuhan kita, Allah, melarang kepada kita mencintai dunia. Dunia itu apa? Dunia itu ialah disebut jua masiwallah, yaitu nang selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu dunia. Selain daripada Allah dan Rasulnya, itu dunia. Kemudian dunia itu apa? Dunia itu ialah sesuatu yang melupaakan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu dunia. Yang walaupun nang kita gawi, nang kita perbuat itu umpama amalnya amal akhirat. Amalnya amal akhirat, tapi waktu kita mengerja akhirat, kita itu waktu kita mengerja akhirat, kita terlalu banyak, terlalu mengingin, terlalu mengingat kepada keduniaan. Nah, sehingga melalaikan kita, melupaakan kita kepada mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang dimaksud dengan cinta dunia ini ialah, nah, ini Imam Ghazali menyebutkan, yang dimaksud dengan cinta dunia ini ialah di sini mengingini segala kesenangan dan kelezatan dunia yang tidak dibolehkan dalam agama, seperti mencintai harta, kemudian mencintai kemegahan, kemudian mencintai kemuliaan, dan sebagainya. Mencintai dunia ini melengkapi kesemua itu. Nah, jadi ngaran mencintai dunia ini, hati kita itu terpaut kuat kepada mencintai harta, mencintai kemegahan, pangkat, kedudukan, kehormatan, kemuliaan. Yang apabila harta itu tidak ada wadah kita, atau kada kita dapatkan, atau kada kita miliki, kemegahan, kekayaan, pangkat, jabatan, kedudukan, kemuliaan, kehormatan, pujian, sanjungan, itu semuanya adalah mengarah kepada hubbud dunya apabila tidak ada kita miliki, apabila tidak kita dapat. Sakit hati kita, nah, itu berarti kita sudah kemasukan cinta kepada dunia. Nah, bukan dalam artian orang-orang nang mencintai dunia itu bukan dalam artian rumahnya halus atau kada bisi rumah sama sekali. Bukan kaya itu. Atau misalnya orang nang cinta dunia itu misalnya banyak bisi harta, halaman luas, beisi perhiasan nang banyak, itu kada tantu orang hubbud dunya. Nah, jadi nang dimaksud hubbud dunya ini adalah hati kita ini ada perasaan kuat cinta kita kepada apa? Kepada harta, kemegahan, pangkat, jabatan, dan kedudukan, kehormatan, pujian. Nah, di saat itu kada kita dapatkan, sakit hati kita, sangkal hati kita. Nah, itu ngarannya kita itu hubbud dunya. Itu. Contoh misalnya urang di dunia ini lalakian babinian. Misal lagi banyak gawian, banyak gawian, ya kalo lah, gajih ganal, gajih banyak, kawa batatukar apa macam. Imbahnya kadada gawian, kada dapat gawian, otomatis kadada penghasilan, pendapatan. Nah, di saat orang itu kadada gawian, balum dapat gawian, pusang hatinya, sakit hatinya, kecewa hatinya, itu berarti orang tu hubbud dunia berarti. Nah, jadi bahati-hati kita. Artinya kita ini bisa-bisa ya paling kada menengah-nengah lah. Khairul umur ausatuha. Nang sebaik-baik perkara itu jar Nabi nang di tengah-tengah. Artinya apa? Di saat kita nikmat, di saat kita berpunya, di saat ada, alhamdulillah, bersyukur kepada Allah. Nah, kemudian di saat kadada, di saat kadada, belum ada, belum dapat. Nah, ini bisa-bisa kita mengerti dan paham. Inilah aturan Allah di dunia. Nah, ngaran di dunia ini adalah darul balwa. Dunia ini tempat ujian, tempat cobaan, tempatnya bala dan lain sebagainya. Nah, jadi kita misal lagi, misalnya awak ini mahir sehat, sehat, nyaman, sigar, liur nyaman, apa dimakan, apa diminum, kadada pamantangan. Nyaman makan, nyaman minum. Imbah datang sakit. Nah, imbah datang sakit. Bilanya datang sakit, kada handak, ya kah? Nah, kada handak hati ini, kada handak napa? Pusang, gelisah, kada ridho, kada senang, kada katuju. Nah, ini hati. Berarti hati kita ini berdosa. Nah, dosanya apa? Dosanya itu kita ini handak nyaman. Handak nyaman tarus, handak sehat tarus, kada handak garing, kada handak sakit. Nah, inilah orang-orang nang talelek kepada hubbud dunya. Itu dunia ngarannya, hubbud dunya. Padahal di saat orang itu garing, di saat orang itu sakit, di saat orang itu, Bu ai, dapat ujian, cobaan, musibah daripada Allah, itu nang perlu kita sangka baiki. Pertama, sangka baik kita, seandainya itu adalah ujian, cobaan bagi kita, kita sangka baik lawan Tuhan. Pertama, mungkin ini teguran. Mungkin ini teguran. Dari siapa? Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin kita di saat sehat, saat kita sehat, kita hayal, kada ingat, lupa lawan Allah. Nah, kada menyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan kita bulan Rajab telah berlalu. Mudahan keberkahannya tidak dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak ilmu, pengalaman nang kita dapat, nang kita dengar daripada apa? Daripada nasihat-nasihat agama yang disampaikan oleh ulama-ulama kita, para habaib, para kiai, para ustadz, para ustazah menyampaikan kepada kita. Mudah-mudahan selama satu bulan, bulan Rajab, kita dapat ilmunya, ilmu nang barokah dan manfaat. Dan kawa maamalakan kita. Nah, kembali ulun sampaikan lawan pian barataan. Memperingati peringatan Isra Mi'raj, memperingati haul Abah Guru Sekumpul, itu adalah suatu adat nang biasa kita gawi, nang kita laksanaakan. Dan itu kada bertentangan lawan hukum agama, lawan syariat. Bahkan bagus syiar agama kita. Dan lebih bagus lagi, sempurna lagi bahwa setiap apa nang kita dengar, apa nang kita dapat, ilmu-ilmu, ya kah, nang kita dapat di Isra Mi'raj, nang kita dapat di haul Abah Guru Sekumpul, mudah-mudahan kita kawa maambil barokah ilmunya. Mudahan kawa maamalakan dalam kehidupan sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Kembali ulun ulang. Kita kada, apa ngarannya, kada pernah takumpul lawan Abah Guru Sekumpul itu. Bahkan boleh dikatakan kada pernah badapat. Tadapat bakumpulnya tu palingan di majelis. Cuma maksudnya ini kan nang bahadapan, batamu, basalaman itu kada mungkin kita. Dan juriat-juriat katurunan di bawah daripada kita ada nang hanyar lahir, ya kalo, masih nang kada baakal, nang kada tahu lagi siapa Abah Guru Sekumpul selama sidin sudah wafat 18 tahun. Tapi mudah-mudahan karena kita ini bamodalakan cinta lawan sidin. Pernah ada seorang laki-laki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Muaz bin Jabal radhiyallahu an. Seorang laki-laki ini bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yulhaq bihim?" Ya Rasulullah, nang kaya apa jikalau ada seseorang nang maka itu berkata dengan lidahnya, dengan lidahnya sendiri berucap, apa? Mereka itu, dia itu cinta kepada seseorang, cinta kepada sekumpulan manusia, cinta kepada, terkhusus kepada seseorang. Nang kaya apa pendapat pian? Sedangkan inya itu cinta, tapi inya kada pernah berdapat dan kada pernah berjumpa dengan orang itu. Lalu kata Rasulullah, "Al mar'u ma'a man ahab." Wahai laki-laki, wahai seorang laki-laki, bahwasanya bermula seseorang itu bersama dengan orang yang dia cintai. Nah, mudah-mudahan kita ini kada pernah berdapat lawan Abah Guru Sekumpul itu, ya kalo. Nah, kecintaan kita ini mudah-mudahan dibalas oleh sidin. Mudahan kita cinta, sidin cinta jua lawan kita. Nah, untuk lebih sempurnanya adalah bahwa hendaklah kita ini bagamatan, ya kah, maamalakan apa nang sidin fatwakan, apa nang sidin sampaikan kepada kita. Apa nang utama banar? Bahwa hendaklah di setiap kita baamal, baibadat, babuat kebaikan itu, hendaklah hati kita, batin kita, batang tubuh kita ini, ya kah, bagamatan kita untuk membersihi daripada kuman-kuman penyakit nang kada baik, nang kada bagus. Kemudian kita melaksanakan ibadah, hendaklah bersih daripada najis-najis dan kotoran-kotoran, baik nang secara zahiriyah ataupun secara batiniyah. Supaya apa? Supaya amal ibadah, kebaikan nang kita lakuakan itu sah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita beribadat, kalau kita beribadat, khususnya misalnya sembahyang, nang wajib kita dahulu bersih adalah pertama kita bersuci, yaitu pertama badan kita. Nang kedua adalah yaitu badan nang pertama, kemudian nang kedua adalah tempat kita, kemudian pakaian kita. Tempat, pakaian, ya kah? Badan kita. Nah, badan, pakaian, tempat. Nah, tiga macam itu mesti suci dan bersih. Daripada apa? Daripada najis-najis. Nah, itu. Nang utama banar adalah kalau secara zahiriyahnya, secara fikihnya, yaitu badan kita harus bersih daripada najis dan hadas. Hadas itu ada hadas besar, ada hadas kecil. Hadas besar apa? Hadas besar itu adalah kita mesti suci badan kita daripada yang namanya hadas besar, yaitu pertama bersetubuh. Bersetubuh, kemudian bagi perempuan haid dan nifas, wiladah. Nah, kemudian nang ketiga ialah keluar mani. Itu tiga macam adalah hadas, hadas besar. Nah, itu wajib bersih kita. Nah, belajar kita. Hadas besar, ya kalo. Bersetubuh, caranya membersihinya, mensucikannya, mandi, mensucikannya. Mandi wajib, ya kalo. Nah. Selama kita bahadas besar, ya kah, kada boleh kita sholat. Bahkan haram hukumnya, karena kita bahadas. Nah, babinian, ya kah, para perempuan, bini-bini kita, selama inya haid, ya kah, kada boleh, haram inya sholat, haram puasa. Nah, itu. Mun kada tuntung haid dulu, ya kah, hanyar mandi. Mun kada tuntung haid, jangan mandi. Kada boleh. Nah, kemudian keluar mani dengan sebab apa? Dengan sebab senggama atau sebab bermimpi. Ya, lelakian bermimpi, ya kalo, kalau bebinian apa? Haid, ya kah? Nah, itu wajib mandi. Nah, kalaunya lalakian, itu selama ada tanda-tandanya. Nah, bilanya bamimpi umpama malam, bamimpi, ya kah, keluar dan ada bendanya, dasar basah, basah tapi, dan bendanya itu bebau. Bebau apa? Nah, dalam fikih itu bebau gelapung besi. Suah lah mencium gelapung besi? Nah, gelapung besi. Kaya itu tuh. Bilanya kadada, bamimpi ai, bamimpi, mimpi kawin nih, lakian ja kalo. Cuma kadada. Basah kadada, ya kalo. Karing aja. Nah, itu kada wajib mandi. Nang wajib mandi itu keluar, ya kah? Keluar mani. Suah lah bamimpi? Suah lah, mimpi lah, asik lah. Itulah lakian ya, Pak. Asik lah. Nah, asik ja, Pak. Nah, ada tandanya kalau basah, nah, wajib mandi. Bilanya balum mandi, kada boleh sembahyang, kada boleh sholat. Nah, artinya nang kaya itu jua. Bilanya orang itu mandi wajibnya kada beres, kada bisa. Berarti sembahyangnya itu kada sah jua, kada, bukan kada sah, tapi haram. Nah, jadi mandi wajib ini penting. Lalakian, bebinian, belajar, ya kalo, rukunnya berapa? Rukun mandi itu dua aja. Pertama niat, nang kedua mengalirkan air ke seluruh tubuh. Jangan ada nang kada basah. Nah, oleh karena itu ngarannya mandi, mandi basah. Jangan ada nang kada basah. Kalau bebinian satu helai rambut jangan ada nang kada basah. Nah, itu. Nah, itu masalah hadas, ya kalo. Nah, itu kita, itu penting. Itu syariat fikih. Jangan kada tahu kita, jangan kada belajar. Rukunnya itu nang penting. Rukunnya, ya kah? Nah, pertama niat. Di mana maandak niat? Maandak niat itu kutika awal-awal banyu itu sampai di awak kita, di anggota badan kita. Di situ kita berniat. Niat apa? Merangkatkan hadas besar. Nah, itu. Ini kita lajari anak-anak kita, nang bebinian, nang lalakian, ya kalo. Nah, kita lajari. Penting. Kenapa jadi penting? Karena itu berurusan lawan ibadah. Bilanya mandinya kada beres, mandinya kada sah, mandinya kada bisa, sembahyang kita itu haram menggawinya. Bukan hanya sholat, bukannya hanya sembahyang, tapi kita bilanya kita tulak bahaji baumrah, itu tawaf di Baitullah itu pun haram jua. Maka beniat-niat sudah ya kalo lah, handak ke Makkah, ke Madinah, badua laki bini, handak marasai di sana jar. Ya kalo, bebulan madu, tapi mandi kada bisa, selajur baumrah. Jadi tawaf di Baitullah tu haram hukumnya. Kenapa? Karena mandi wajibnya kada bisa, kada beres. Nah, itu penting lawan kita, hati-hati kita. Bujur-bujur mandi. Mandi wajib ini nang penting banar lawan kita, apalagi awak nang lamak-lamak. Ya kalo, awak lamak-lamak tu nah. Bapalipatan ni kan, nah, parut ni nah, nah. Bediri, ya kalo lah. Nah. Pusat. Sampaiakan banyu ka pusat. Ya kalo, ka palipatan-palipatan awak. Jari-jari kaki nang rapat itu diselat-selati. Kemudian lagi, apa ngarannya, nang biasa di batis tu, nang batis pina, maaf ulun, pina karas, pecah-pecah, batis pecah-pecah, ya kah? Nah, itu penting. Jangan ada nang kada basah. Telapak batis sudah ulun sampaikan. Kalau nya mandi wajib, Bu ai. Kalau mandi wajib ai, batis tu diangkat, dibasuh, basah. Jaman katipak-katipak bediri-bediri di situ aja kada dibasuh, kena kada tabasuh batis itu. Kada sah mandinya kena. Kemudian, nang penting banar lawan kita mandi wajib ini adalah ini nah, telinga. Telinga kita ini, nah, dikorek-korek, dikocek-kocek ini nah, bagian luarnya aja. Nah, ini apa ngarannya, atasnya, kupingnya nih nah. Ini kan kaya mengerongkong ini. Nah, dibasuh jua nah, kaya ini. Ya kalo lah. Rambut nang pina tabal, ya kalo lah. Nah, dianuakan, ya kalo. Bujur-bujur. Itu syariat fikih penting. Walaupun kita bahakikat, ya kan, bahakikatnya kuat. Artinya kita memandang gawian Tuhan. Ya kalo? Nah. Tapi syariat ni penting. Al-haqiqatu bila syariah batilah. Orang bahakikat tauhid tinggi nang kaya apa haja, munnya syariatnya ini luput, itu batilah, batal hukumnya. Nah, itu. Penting lawan kita. Nah, kemudian habis itu, itu hadas sudah, sudahlah. Itu pembahasan fikih ya kalo lah, menyelimpang sedikit. Karena banyak kita mandi-mandi ini, banyak ulun atan majelis-majelis tu nah. Kadang-kadang rukun mandi ja kada tahu. Padahal dikit banar ya lah. Niat mengalirakan air ke seluruh tubuh. Nah, itu. Maandak niatnya kadang-kadang kada tahu jua. Kadang-kadang mandi wajibnya salajur basabun, basampo. Itu kada sah mandi wajibnya. Kenapa? Banyunya itu nah, banyunya itu ikhtilat, bacampur. Jadi urang mandi wajib itu banyunya tu mesti banyu nang mutlak, banyu murni, banyu nang kaluar di keran tu pang, kada bacampur. Pengantin misalnya, Bu ai. Ya kalo, pengantin. Tasarah aja malam apa kah mandinya, ya kalo lah. Cuma mandinya di bakambang. Nah, itu. Nah, saja aku mandi wajib umpamanya, cuma banyu kambang, ya kalo lah. Banyunya bakas batamat kah, ya kalo lah. Supaya bakuraan awak. Kada sah mandinya. Nah, mandi banyu kambang misalnya kan. Kada boleh. Atau banyu misalnya pina babau-bau sedikit, dibuati minyak harum, itu kada boleh jua. Atau misalnya banyu ni pina handak pina supaya apa? Supaya harum, disemproti apa, parfum kah misalnya, kada boleh jua. Atau misalnya mandi banyu satrup misalnya, labihan pangantinan lah gasan mandi, itu kada boleh jua. Nah, jadi kalau nya mandi wajib itu dua caranya yang boleh. Boleh pian mandi dulu, bebersih dulu, ya kalo lah, basabun, Bu ai, basampo, apa macam, ya kalo lah, tasarah pian aja situ. Nah, imbah tuntung bersih, nah hanyar basa, ya kah? Tapi itu mesti liput jua, kada boleh kada liput. Kada boleh maambil nang basah yang mandi biasa itu, kada boleh. Mesti liput jua mandinya, nah, ke seluruh tubuh kita. Nah, boleh jua di awal. Nah, di awal sama sekali. Di awal sama sekali, ya kalo. Nah. Abah guru kita Sekumpul malajari, ya kah? Abah kita guru Sekumpul nih malajari mandi wajib itu nang bagusnya, ya kah? Bagusnya, nang bagusnya tadi. Mulai kepala, ya kalo, mandi. Nah. Bagusnya, mulai kepala. Mandi apa ngarannya? Mandi sembilan ngarannya. Mandi sembilan. Mulai kepala. Nah, itu penting lawan kita, jangan bacampur banyunya. Nah, kemudian najis, ya kah? Najis pada badan. Nah, awak kita mesti bersih, ya kalo. Daripada apa? Daripada camar-camar, kotoran-kotoran, atau sesuatu yang menegah daripada sampainya air wudhu ke kulit kita. Nah, itu dihilangkan. Seperti misalnya ada apa, bekas lilin atau bekas apa misalnya kan, cat misalnya kan, atau bekas lem-lem misalnya kan, selama itu kada memudarati lawan kita menghilanginya. Nah, dihilangkan itu. Buangi. Kalau kada, kita kada merasap air wudhu itu ke kulit. Nah, bebinian pulang, ya kalo lah, nang sawajar-wajarnya haja. Kuku nang ada-ada nang diberi Tuhan aja. Ya kalo lah. Nah, nang ada-ada ini aja nah. Minya panjang ditatak, jangan kuku nang kaya kuku halang. Apalagi dalam fikih itu, kenapa jadi dilarang kuku-kuku panjang itu munnya kada bersih? Nah, ada apa, ada tanah, ada sesuatu nang kotor-kotor di dalam ini menumpuk, dalam kuku ini, ya kah? Itu kalau khawatirnya kalau kita berwudu kada sampai kita ke kulit ini. Kulit kuku ini apa? Ini ujung kuku ini. Nah, jadi kuku tuh jangan panjang-panjang. Kalau kita berwudu, mandi, ya kah? Kada sampai banyu ini meresap ke kulit kuku ini. Jadi, nah, kuku ini kan panjang misalnya, tapi kada masuk ke dalam. Terhalang apa? Nah, terhalang umpama ada tanah-tanah atau ada kotoran nang anu, itu bahaya. Kada sah wudu kita, kada sah mandi wajib kita. Nah, itu nang sia-sia ibadah kita jadinya. Ya Allah. Jadi penting. Nah, napa jar ulun bebinian tadi, kuku tu nang sawajar-wajarnya aja, nang bagus. Mun handak bapacar, bapacar. Pacar nang pacar muslim kah, pacar apakah. Nang penting nang jangan mahalangi apa ngarannya, wudu, ya kah? Nah. Jangan nang pacar nang apa ngarannya, pacar apa nih binian tu nang ada? Hah? Nah, itu nang bawarna tu lah. Ya kalo. Nang permanen ya kalo. Nah, bagus pang kena bercahaya ya kalo lah. Bersih. Nah, itu bahaya itu. Walaupun nang menempel jua, misalnya nang menempel, nang nempel nang bapaculan tu kan ada jua ya kalo, nang kada permanen tu nah. Itu kalonya kada basah jua kuku ini kada sah jua. Bebinian tu nah. Ya kalo. Maka ibadah kita ini itu hakikatnya kena. Bilanya kita baibadah itu kada sah hukumnya, sama kada manggawi jua. Nah, sembahyangnya. Sayang bebinian ni ya kalo lah. Bebinian tu nang utama banar ya kalo. Kita banyak melihat tadi tu nah. Nang pina nang bebujangan-bebujangan tu pina. Ya kalo lah. Sampai ke balakinya, nah kaitu ja pakaiannya jua. Nang lakinya kada tahu jua. Kada dilajari, kada dipadahi ya kalo. Nah, hati-hati itu. Ibadah kita ya kalo. Nah, ibadah kita sayang. Mauyuh aja kita ya kalo. Lima waktu sembahyang tapi kadada nang masuknya. Nah, ibadahnya itu kada sah. Nah, di awak ya kalo, di badan. Kemudian pulang napa? Kencing. Kencing itu hati-hati bakamih. Karena dalam hadis Nabi itu apa? Sesungguhnya azab kubur itu kebanyakan daripada kada beresnya istinja. Nah, itu hati-hati. Kalau nya lalakian, bilanya bakamih, ya kah? Sebahagian ulama ada nang mensunatkan, ada nang mewajibkan. Cuma kebanyakan ulama mewajibkan. Apa ngarannya? Diurut. Ya Allah. Inya bakamih, tuntung bakamih, nah diurut di bawahnya ini nah, diurut sambil bedehem. Menghabisakan keluar. Nah, itu. Bahaya itu. Bilanya inya takaluar kada katahuan, nah, najis inya. Nah, itu pang Nabi itu ya kalo mendangar di suatu pemakaman, suatu kuburan, nah, orang tu disiksa, menangis luar biasa. Kenapa? Sembahyang, sembahyang aja. Nah, cuma inya sembahyang itu istinjanya kada beres. Lalu kada selamat jadinya dikubur. Nah, itu penting. Kamih, ya Allah. Baik kamih itu kamih manusia ataupun kamih-kamih binatang. Hati-hati. Kamih kucing di sejadah, ya kah? Ditapas bujur-bujur, menapas sejadahnya. Dikamihi kucing, dibawa sembahyang. Banajis kalo tu. Nah. Ini ulun sampaikan lawan pian. Abah guru kita Sekumpul itu, sidin hukum fikih syariat ni baapik sidin. Umpatan sidin apa? Umpatan sidin datu sidin. Ya kalo, padatuan sidin itu nganakan juriat sidin, Datu Kalampayan tuh. Jadi fikih ini baapik sidin. Kalau Abah Guru Sekumpul itu, bulu kucing itu, kucing tu jar sidin kada kawa dimakan. Nah, jadi sidin kuat apik, Abah Guru Sekumpul tu apik dari segi kamihnya jua. Itu utama sudah, kamih itu nah, kamih kucing. Nang kedua, yaitu bulunya. Kalau Abah Guru Sekumpul, bulu kucing tu najis. Ini baapik sidin lah. Yang walaupun ada jua ngaran fikih ini khilafiyahnya. Nang ngaran najis itu terkecuali banyak bulunya. Nah, ditapih betuyuk. Nah, ya hanyar najis. Ada Abah Guru Sekumpul kada mahadang banyak. Pokoknya bilanya bulu kucing, takana di baju, misalnya nang lima buting, 10 buting, tiga buting, iya kah? Itu najis. Nah, itu. Itu baapiknya, ya kalo. Cuman kalau masalah fikih nih ya tadi, banyak apa ngarannya, khilafiyah, banyak pendapat. Nah, kemudian najis-najis di awak kita ini, baik najis nang secara zahiriah atau secara batiniah. Secara zahiriah, yaitu najis itu seperti kamih, ya kan, baik kamih kita manusia, kamih binatang, kemudian apalagi kotorannya, tahinya. Itu. Itu jangan sampai badan kita itu benajis. Nah, kemudian ada benajis secara batiniah, secara batinnya. Hah. Napa? Nah, hati-hati kita mamasukakan makanan, minuman ke dalam awak kita. Jangan dimasukakan ke dalam awak kita ini, ke dalam parut kita ini, makanan-makanan nang haram. Itu. Walaupun secara syariat zahirnya, fikihnya salamat kita. Ya kalo lah, kada banajis, kada bahadas. Tapi bilanya kita masukakan ke dalam awak kita ini, ke dalam parut kita nih, nang haram, itu sembahyang kita itu, ibadah kita tu kada diterima oleh Allah. Nah, ini hati-hati kita memakan. Jangan mamakan nang haram. Itu. Bilanya mamakan nang haram, ibadah kita kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena hakikatnya awak kita nang mangarjai ini, iyakah, kotor, banajis awak kita. Mudahan kita diberikan rezeki nang halal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini hati-hati ai kita, ya kalo lah. Jangan memakan nasi, nasi cuntanan. Jangan minum banyu cuntanan. Lalu ai maambil galon urang misalnya. Galon. Andaknya galon puang, diambilnya nang beisi. Baras misalnya kan, ya kalo baras larang nah. Hah? Mahir makan baras halusnya, kada kawa nukar, bungkarnya toko urang. Dimakannya hari-hari, dimakaninya urang. Ya kalo lah, nya makan jua sabaranakan. Ditarima lah ibadahnya tu? Kada ditarima. Kenapa? Karena awak ini nah, awak kita ini nah, dibawa baibadat, ya kalo, baibadat nah, jungkang luat baibadat, Bu ai. Tapi nang di awak kita ni ada mangandung nang haram. Nah, hati-hati kita. Bagawinya halal, gawiannya, pakolehnya halal, cara membelanjakannya pulang. Abah Guru Sekumpul sidin malajari kita cara berjual beli nang soh, sidin malajari lawan kita. Ulun tasarah aja lah. Umpat siapa, umpat siapa. Nang penting ulun umpat nang nyata-nyata aja. Nyata sidin ulama, nyata sidin alim, nyata sidin wali. Nah, baapik sidin. Hati-hati kita makan di warung. Bayar badahulu. Pokoknya bilanya makan di warung, Bu ai, pian makan apa? Unjuk duitnya. Jangan diminum lu, jangan dimakan dulu. Bayari badahulu. Biar nang ampun warungnya hantam aja dulu jar. Bah, kada kawa dihantam-hantam. Ini baapik kita ya kalo. Bilanya urang baapik tu wara ngarannya. Bilanya urang tu wara, baapik, ya kalo dihukum nih, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita meliati buktinya ya kalo Abah Guru Sekumpul tu. Luar biasa sidin. Sidin baapik. Jadi ingatakan bilanya makan di warung itu, sudah ada nasinya, sudah ada banyunya, lengkap sudah, bayari. Bayar. Nah. Makanannya apa? Nah, makanannya ini, ini, ini. Hitungakannya, nah, bayar. Nah, tukarlah seadanya tuh nang iwak nasi apa macam tuh. Halal tuh kaya itu tuh. Nah, ini nang disampaikan oleh Abah Guru Sekumpul itu. Nang dipatwaakan sidin gasan kita urang Banjar nih, Kalimantan nih. Dilajari sidin gitu. Bilanya makan-makan di warung tuh kaya itu. Atau kita membawa bulik, mintu jua baakad jua, tukarlah. Nah, iwak nila dua ikung. Atau tukarlah, nah, iwak nih dua ikung. Baapik, baapik ya kalo lah. Nah, baapik. Kanapa jadi kaya itu? Nah, karana ujar Abah Guru Sekumpul, kalaunya kita makan badahulu, minum badahulu, lalu kita bayar baakad, nang kita makan, nang kita minum tu sudah dalam parut. Itu kada sah jar sidin. Kalaunya kada sah, lalu hukumnya kita itu tamakan ampun urang. Nang bajualannya pang, nang bajualannya hukumnya taambil duit kita jua. Jadi sama-sama jadinya. Nah, itu pang. Mudah-mudahan ai kita ya kalo lah. Nah, bagamatan. Kawa maambil ilmunya, ya kalo lah. Papadah-papadah sidin. Nah, di samping kita ya tadi, julun tadi, mahaul sidin, ya kalo lah. Nah, ilmu-ilmu sidin nang sidin ajarkan. Jangan kita anggap enteng nih, Pak, Ibu ai. Jangan kita anggap enteng, jangan kita anggap remeh nang kaya ini. Eh, kada apa-apa jua jar. Nah, kada apa-apa jua, yaitu bilanya sudah kebanyakan-kebanyakan nang haram di awak ini, lalu hati tu kadap. Hati kadap. Bilanya hati ini sudah kadap, lalu karas. Bilanya hati sudah kadap, karas, ya kalo lah, lalu tatutup nang kebaikan-kebaikan. Baibadahnya malas, koler. Itu. Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad menyebutkan bahwa apabila kita ini koler, malas, urusan akhirat, urusan agama, urusan nang kebaikan-kebaikan, malas kita, koler hati kita, itu perlu kita waspadai itu. Kenapa? Bisa ada temakan nang haram kita. Awak kita nih, awak kita ini sehat aja padahal, sehat aja kalo. Sehat, awak kita ini sehat. Tapi kenapa menggawi nang ampat rakaat, dua rakaat, enam rakaat itu barat, koler? Kenapa? Berarti hatinya nang bapanyakit, ya kada, Bib? Hatinya nang bapanyakit, hatinya koler. Hatinya itu ada noda. Nah, itu penting lawan kita. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memelihara, menjaga kita, ya kah? Nah, daripada pamakan-pamakan nang baik, nang halal, ya Allah lah. Nah, kemudian gawian, lain sebagainya. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberesihiakan, ya kah, di awak-awak kita ini nang kada baik, nang kada bagus. Dan Allah beresihiakan hati-hati kita nang kada baik, nang kada bagus daripada sifat-sifat nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridha dunia akhirat lawan pian barataan. Mudah-mudahan barakah kita bermajelis ini, ya kah, kita sabarataan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita sabarataan selamat dunia akhirat, berkat dunia akhirat, kabul hajat dunia akhirat. Mudahan kita hidup beriman, mati beriman, bertakwa kepada Allah. Mudahan kita mati husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa qutil arwah wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, wa 'allimna ta'wil, warzuqna fahman istiqaman, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin, wa hifzal mursalin, wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.